Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac cɛ banɛ jɛ liŋ, ca lat ɔ ca police ca jɛ näk, gua̱a̱th mi cɛ mɔtɔr cɛ jɛ kual thi̱n rɛy wec kä Juba, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Kɛ cäŋ kä 8 kä pay 2, ruɔ̱n 2024. Go̱r nɔ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ti tini kɛ kɛn kamera ni tin kɔn tin ca lath rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bikɛ cuäär bi kɛn kɛ guic. Kɛn kamera ni ti ti guic kɛn guäth diaal in kɔn a tuɔɔk rik, tuɔɔk thi̱n rɛy wec kä Juba. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thänydɛ ca lat ɣöö ca police näk gua̱a̱th mi cɛ mɔtɔr kual thi̱n rɛy wec kä Juba City. Gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ cu tekɛ nɛy ti ci police ni kɔ̱kiɛn yɔt ikä kɛ piny, ni kɛ mɛn ci police ni tɔ̱tɔ̱ ben, cukɛ police ɛn ci mɔtɔr kual cu kɛn jek, ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu police ɛmɔ mɛn ci mɔtɔr cɛ jɛ kual, cuɛ police ni tin kɔ̱kiɛn cukɛ cu yuan mac. Ɛn guɔmɔ cua cu bär kä cua jɛ näk. Cu riɛk ɛmɔ cu tuɔɔk. Ci General Daniel Justin jɛ lat ɛn ɣöö riɛk ɛmɔ tuɔɔkä kä Juba rɛy wec kä Juba City kɛ ni̱n juɔkä. Cɛ lat ɛn ɣöö cɛ gɔaa ɛn ɣöö dee ram mi police mi jäl kɛ biey ni police ni rɔɔdɛ jakä cuär, kä lat ɛn ɣöö derɛ nɛy tin kɔn ti rɛy wec kä South Sudan derɛ kɛ gaŋ kɔ jɛn da̱a̱n ɛn kuacɛ la lath lät kɛ jɛ. Cɛ jɛ lat ɣöö mi dee ram mi gɛŋ rɛy wec kä South Sudan dee rɔɔdɛ jakä cuär kiɛ dee rɔɔdɛ mat rɛy cuääri tin kɔn tin gat kɛ na kä jɛn ɔ ram mi tekɛ biey ni police ni, mi kɛp kɛ yio̱w tin kɔn in kap kɛ police ni nɔmɔ cɛ gɔaa. Mi ku kɔn lɛ kuali tin kɔn tin te kɛ nɛ kɔn rɛy wec kä South Sudan derɛ kulɛ gɔaa di. Ɛ ciaŋ mi tëëdɛ ca nyuuth ɔ jɛ ram mi la police officer. Min kulɛ la kɔmɛn gua̱a̱th mɛ diɛw kɛ jɛn ɣöö ci yio̱w tin kɔn tin kam kɛ jɛ diɛw jɛ ci kɛ ro̱ŋ dɔ̱ŋ jɛn mi guiy jɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ kual kuak tin kɔn ti la kuak citizen ni kiɛ ni ti kɔn ti rɛy wec. Mi mɔ ci ciaŋ mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ŋa̱c kɛ jɛ ni ɣöö dee wec dee jɛ gaŋ kɛ jɛ. Ci police officer mɔ cɛ li̱w kiɛ police mɔ ca jɛ näk, police ni kiɛn kɛ ɣöö jɛn cia motorcycle cɛ jɛ kual kiɛ cɛ naath cɛ kɛ duac mac duŋ mi kɛn mac duec dɔ̱ŋ dee kɛm ni jɛ dee jɛ yiɛn. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ni ɣöö ci police mɔ cɛ li̱w ca jɛ näk kɛ ɣöö jɛn cɛ kual, kä ca jɛ nɛn kɛ kɛn kamera tin kɔn ca lath rɛy wec kä Juba City. Kɛ ɣöö kɛn kamera ti ti kɛ tin kɔn nɛn kɛ rik tin kɔn tuɔɔk ɛn wi̱ni. Mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel mɛ dee ji̱ jɔw ni ɣöö jɛn nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi yɛn lɛr tin kɔn tin ba nuŋ kä bi yɛn kɛ kula jek. Bia tekɛ mal.